Уӕ бон хорз национ телеуынынады. Ирон адӕм сусӕны мӕйы бӕрӕг кӕндзысты Хетӕджы Уастырджийы бон. Гыццылӕй фӕстӕмӕ арӕх хъуыстон, зӕгъгӕ, йӕ бынӕй хӕссӕн ницы ис. Зӕгъут ма, цӕуылнӕ дзы фӕччы исты рахӕссын, стӕй ацы бӕрӕгбон уырыссагау куыд ис схонӕн? Хетӕджы къох, Хетӕджы бын, тымбыл хъӕды дзуар, Хетӕджы Уастырджийы кувӕндон. У ӕргом дзуар. Ирон адӕм ӕм цӕуынц бакувынмӕ, сӕхи йыл бафӕдзӕхсынмӕ, фӕкувынц, цӕмӕй сын Уастырджи ахъаз бакӕна ӕмӕ сыл хорзырдӕм ауда. Кӕддӕр Хетӕгӕн зын сахат цы хуыз бакодтай, махӕн дӕр ахӕм хуыз бакӕ, зӕгъгӕ. Бӕлӕсты къох Хетӕджы цытӕн схуыдтой Хетӕджы къох. Хъӕды ссис табуйаг. Бӕлас акалын нӕ, фӕлӕ дзы къалиу ралыг кӕнын дӕр нӕ фӕтчы. Ӕгӕрыстӕмӕй дзы хъӕддаг дыргътӕ нӕ, фӕлӕ сыф рахӕссын дӕр нӕй. Нӕй дзы арт кӕнӕн, туг калӕн. Ацы фӕтк чи фехала, уыдон зӕгъынц, ӕфхӕрд баййафдзысты. Дзуарӕй нӕ ныппардзӕн. Абон куы нӕ уа, уӕддӕр дӕ фидӕны йӕ азар басудздзӕн. 1143 азы академик Андрей Шогрен фыста: «Если кому случится убить в этом лесу зверя, тот должен тотчас собрать туда всех жителей своего аула и там же на месте всем обществом зверя того скушать, если он съедобный. В противном случае бросить его. Одним словом, выносить из леса ничего не позволяется под опасением смерти и слепоты. Фӕзӕгъын афтӕ, афтӕ бирӕ мыл нӕ цӕуы, фӕлӕ мӕнӕн дӕр ма иу дзырдтой, цастӕ хъӕуы, уыйас йӕ быны бахӕр. Йе зӕгъӕм, ӕхсынцъы бӕлас уа, ӕндӕр исты дыргъдӕттӕг бӕлас, хӕдзармӕ дзы хӕссӕн нӕй. Ер мӕхимӕ цы цау ӕрцыди, уый кӕд гӕнӕн ис, уӕд уый дӕр радзурдзынӕн хӕрзгыццылӕй ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты уыцы ӕхсынцъытӕ ӕмӕ дзы рахастон нӕхимӕ. Хӕстӕг уыди уыцы дзуары бын ӕмӕ мӕ фыдымад куы базыдта, адон дам кӕцӕй сты. Мӕ зӕгъын, хордыгӕй мӕ хордыгӕй. Цӕугӕ кӕ тагъд ӕмӕ сӕ сӕ бынатыл сӕмбӕлын кӕ. Нӕдӕр мын ӕмбарын бакодта, нӕдӕр ницы, фӕлӕ мӕнӕ йӕ тарст цас уыди, уыйас фӕрсын дӕр нал хъуыди. Нӕфӕтчиаг ми бакодтон, зӕгъгӕ, ӕмӕ цас тагъд цыдтӕн хӕдзармӕ, уымӕ уыйас тагъддӕр та фӕстӕмӕ згъордтон, цыдӕр ӕрцӕудзӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕ цӕгӕйдӕр еум сӕ стъолыл ӕркалдтон фынгыл, кӕм-иу куывтой, уый уыцы ран. Алы дзуаримӕ дӕр ахӕм цаутӕ баст сты. Кӕм фӕнды куы уай, уӕддӕр дын радзурдзысты, мӕнӕ ацы дзуари афтӕмӕй афтӕ уыди, ам ахӕм ахӕм хъуыддаг ӕрцыди. Ӕз мӕхӕдӕг Кировы хъӕуӕй дӕн, ӕмӕ йӕ нӕм ис Бӕлдӕрӕны дзуар. Ӕмӕ йӕ уым фехъуыстон ахӕм бӕгӕны баззади, кувинаг бӕгӕны куывд фӕци, ӕмӕ бӕгӕны лӕуджытӕй иу чи у, уый хердам мӕйӕй фӕстӕмӕ хӕс, зӕгъгӕ, ме къахӕй ӕхсыста. Мӕ бӕгӕн акалди. Хӕдзармӕ ссыди, мӕ уӕд сугӕй арт кодтой, ӕмӕ суг саста, ӕмӕ суджы хъис чи у, нӕ, уый йӕ цӕсты ныссагъди. Ӕмӕ цӕрӕнбонты куырмӕй баззади афтӕмӕй. Йӕхӕдӕг бирӕ фӕцарди, фӕлӕ йӕ кӕстӕртӕ йӕ разы бирӕты бавӕрдта. Уый нӕ, фӕлӕ ма хъӕдтӕ дӕр адӕймаджы бар кӕуыл нӕ цӕуы, ахӕм бынӕттӕ сты табуйаг. Раст мӕ цӕмӕй бамбарат, уый тыххӕй Ерманы цуанӕттӕ чи сты, уыдон дӕр ӕй зыдтой, кӕдфӕнды дӕр йе нӕниздзинад куыддӕр фӕцуды кӕны та, кӕмӕн йӕ цӕст нал фӕуыны, чи йе нгуылдз йе та йӕ къух фесафы, сӕ къӕхтӕ фӕхӕлынц. Ме сӕхӕдӕг фӕзонынц, цӕй тыххӕй афтӕ тухӕн кӕнынц. Уый иу хатты хабар нӕ вӕййы, уый царды мидӕг цӕимӕ фӕцӕрынц дарддӕр, уый вӕййы. Мӕ фӕзӕгъынц, сӕхӕдӕг ӕй фӕзӕгъынц цуанӕттӕ, Фсати, дам, бар кӕй дӕтты цуан кӕнын ӕмӕ сырдты сын лӕвар кӕны, сырдтӕй сын фӕхай кӕны, уый тыххӕй йӕхи хай ӕрдомы. Хистӕртӕй куыд фехъуыстам, афтӕмӕй раздӕр адӕм ацы кувӕндонмӕ цыдысты сӕ дзабыртӕ раласгӕ, бӕгъӕмвадӕй табугӕнгӕ. Ӕнӕуаг ныхас ӕнӕгъдау ми никуы кодтой уыцы ран, ӕрмӕстдӕр кувгӕ кодтой, заргӕ. Уый концертон площадкӕ нӕу, у хъӕлдзӕгдзинад. Уый у бацу мӕ Хуыцауыл дӕхи бафӕдзӕхс дӕхиуӕтты, дӕ къабӕзты, Ирыстоны. Фӕлӕ дзы мӕнӕ ӕртӕккӕ сарӕзтой концертон программӕтӕ, цыдӕртӕ, хирхӕфсӕнтӕ. Йӕ мидис мӕнмӕ гӕсгӕ сӕфгӕ кӕны. Кувынмӕ ӕрбацыдтӕ, фӕдзӕхсынмӕ ӕрбацыдтӕ. Ӕмӕ дзы зарӕг хъӕуы. Ирон куывд нӕ зарӕгӕй никӕддӕр уыди. Ирон куывд ма дзы ныззарой, зӕгъгӕ, зарын ницы хъыгдары. Фынгыл бадынц, мӕ Уастырджи зарӕг систой, рӕсугъд зарӕг кӕнынц, уый ницы хъыгдары. Фӕлӕ дзы мӕнӕ концертон программӕты хуызӕн скӕнынц, ӕмӕ уый мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, раст нӕу. Уастырджийы кувӕндонмӕ фыдӕбӕстӕй стыр хӕсты агъоммӕ сылгоймаг никуы цыд. Фӕлӕ хӕсты рӕстӕджы Ирыстоны бирӕ хӕдзӕрттӕй лӕг рацӕуӕг нал уыд. Фӕлӕ дзуары ном ссарыны охыл ирон сылгоймаг фӕцыд Хетӕджы дзуарӕн ныллӕгӕй бакувынмӕ йӕ зонгуытыл лӕугӕйӕ, цӕмӕй Ирыстон ӕнӕдарӕгӕй, усбындарӕй ма баззайа. Иннӕ кувӕндӕттӕ чи сты, лӕгты дзуары номыл, уыдонмӕ дӕр сылгоймаг нӕ цыд, йӕ ныхас дӕр хъуыстгонд нӕ уыд, афтӕ дзырдтой ӕмӕ дзурынц. Сылгоймагӕн нӕй бирӕ дзуӕртты нӕмттӕ дзурӕн, уый сусӕггаг никӕмӕн у, фӕлӕ, хъыгагӕн, ныртӕккӕйы рӕстӕг ма зонӕм ӕрмӕстдӕр лӕгты дзуары тыххӕй табу йӕхицӕн, уый ном нӕй дзурӕн, зӕгъгӕ, иннӕ дзуӕртты нӕмттӕ та ӕнцонтӕй дзурынц сылгоймӕгтӕ дӕр нӕлгоймӕгты ӕмрӕнхъ. Зӕгъӕн, Хетӕджы бӕрӕгбоны тыххӕй дзургӕйӕ ӕмбӕлы зӕгъын тымбыл къухы дзуар сылгоймӕгтӕн. Гъер мӕ рӕдийын кӕныс, мӕ ӕз дӕр загътон, фӕлӕ хъӕугӕ та куыд ӕмбӕлы, афтӕ дзурын хъӕуы. Ӕрмӕст уыцы бӕрӕгбон ӕмӕ уыцы дзуары бын нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр дзуӕрттӕ дӕр, ӕндӕр дзуары нӕмттӕ дӕр дзурын не мбӕлы сылгоймагӕн бирӕтӕн. Сылгоймӕгтӕн ис сӕхи бынӕттӕ, кувӕн бынӕттӕ. Бирӕ не сты, фӕлӕ уӕддӕр сты, цӕуыны бар сын кӕдӕм ис, сӕхи цавӕрдӕр хъуыдытӕ ӕмӕ куывтытӕ кӕнын. Ӕмӕ уыдон мӕмӕ гӕсгӕ фаг сты. Уым диссагӕй ницы куы нӕ бацӕуид сылгоймаг уырдӕм, уӕд мӕ хъуыды зӕгъын, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ ма цӕуа сылгоймаг, ма цӕуа. Цӕуынц, фӕлӕ уӕд та дӕ дарӕсмӕ ркӕс, дӕхимӕ ркӕс, Сырхбыл ахуырстӕй дӕр ма цу, цыбырдысы ма цу, мӕнӕ хӕлафы лӕджы хӕлафы лӕджы дзаумӕтты ма цу. Ер куы бацӕуай, стӕй дӕхи дарын зон. Дӕхи дарын фырнымд хъуамӕ уа адӕймаг дзуары бын. Сылгоймаг дӕр, нӕлгоймаг дӕр. Нӕлгоймӕгтӕй дӕр раздӕр Хетӕджы кувӕндонмӕ се ппӕт нӕ цыдысты. Ӕрмӕстдӕр ӕвзӕрст кадджын номдзыд нӕлгоймӕгтӕ. Уыдон-иу цыдысты къохмӕ, цӕмӕй бакувой, Уастырджийӕ ракурой хорз тыллӕг, цӕмӕй фосы рӕгъӕуттыл ӕфта, цӕмӕй адӕм ӕнӕниз уой, бӕстӕ та сабыр. Бафӕдзӕхсой-иу сӕ кӕстӕрты, сӕ бӕлццӕтты. Стыр тых уыд ацы дзуармӕ кувынӕн. Цыдысты-иу ӕвзӕрст лӕгтӕ. Хӕдзарӕй-иу ацыдис иу адӕймаг кӕнӕ дыууӕ, ну кармӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ ӕртӕккӕ та, ӕртӕккӕ дӕр бирӕ рӕтты афтӕ кӕнынц. Ер Хетӕджы бынмӕ табу иннӕт хӕстӕг хъӕутӕ цыдысты нӕ ӕртӕ хъӕуы. Ӕртӕккӕ та ӕппӕт дыууӕ Ирыстонӕн дӕр кадджын бынат сси. Фӕлӕ-иу йе быдыры хъӕутӕ дӕр аргӕвстой, йӕ боны бакуывтой-иу ӕмӕ-иу минӕвӕрттӕ арвыстой. Ӕмӕ-иу сӕ мысайнӕгтӕ уыдонмӕ радтой, сӕ кӕрдзынтӕ, сӕ кусӕрттаг, ӕмӕ-иу фӕстӕмӕ куы скуывтой, куы бафӕдзӕхстой, уӕд-иу ӕрцыдысты ӕмӕ-иу уым хъӕуы мидӕг куывд кодтой. Се ппӕт нӕ цыдысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хетӕджы къохы раздӕр нӕ уыд агъуыстытӕ, арӕзтӕдтӕ, нӕ дзы уыд мысайнаг ӕмӕ ӕртӕчъирийӕн сӕрмагонд бынӕттӕ. Цухгонд уыди ӕрбадын ӕмӕ сӕрмагондӕй акомдзаг кӕныны бынӕттӕй дӕр. Цард цӕуы, ивдзинӕдтӕ хӕссы, адӕймаг йӕхицӕн йӕ удӕн ӕнцондӕр чи у, ахӕм фӕрӕзтӕ аразы. Фӕлӕ кувӕндон ахӕм бынат нӕу. Уым ӕхсӕвиуат цы нӕ кӕныс, суткӕ дзы нӕ уыдзынӕ, ресторан нӕу. Нӕ фыдӕлтӕ-иу цы скодтой, Найфатмӕ-иу бацыдысты, кӕрдзынтӕ-иу уым скуывтой, мӕ-иу дуртыл сбадтысты, бирӕ дӕр нӕ бафӕдзӕхстой, сӕхимӕ раздысты. Ныр та йӕ дӕхи загъдау ирхӕфсӕн бынатӕн ӕй агурынц, ӕмӕ дзы саратӕ дӕр скодтой, куыннӕ хъӕуы, къӕвда дыл ма руара, ӕмбарын ӕй. Фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕ куы быхсыдтой, уыцы рӕстӕг-иу, ӕвӕццӕгӕн, цалынмӕ куывтой, уӕдмӕ-иу къӕвда дӕр руарыди, фӕлӕ дзуарыл ӕууӕндыдысты ӕмӕ дзуары сын баххуыс кӕндзӕн, уый сӕ уырныдта. Ӕмӕ йӕ уыцы гыццыл зындзинӕдтӕн дӕр быхсыдтой. Дзуары бынмӕ цы ӕртӕ чъирийы ӕрбахӕссынц, уыдон хъуамӕ уой хъарм фӕзӕгъынц. Ӕфсин сӕ хӕларзӕрдӕйӕ фӕкӕны, йӕ зӕрдӕмӕ ӕвзӕр хъуыдытӕ нӕ фӕуадзы. Цӕмӕй зӕгъынц, къӕбӕр ма хъарой. Кувӕггӕгтӕ адӕм ахӕссынц сӕ хӕдзӕрттӕм. цӕмӕй сӕ сыхӕгтӕ ӕмӕ хӕстӕг адӕм дӕр саходой. Фӕстӕмӕ рахӕссӕн нӕ уыди, мӕнӕ дӕ кусарт фӕстӕмӕ рахӕссай, фӕлӕ-иу дзы хӕйттӕ рахастой ӕмӕ кӕрдзынтӕн ӕнӕмӕнгӕй иу кӕрдзын дзы рахӕссын хъуыди хӕдзармӕ ӕмӕ хӕдзары уырдӕм чи нӕ бацыди, уыдон дзы хъуамӕ сахуыстаиккой. Уый афтӕ уыди. Ӕндӕр уымӕй уӕлдай уырдыгӕй хӕссӕн ӕппындӕр ницы ис. Ӕппӕт бинонтӕй, дзаг бинонтӕй нӕ цыдысты. Куыд хӕдзарӕй иу адӕймаг, афтӕ-иу арвыстой хӕдзарӕй минӕвар ӕмӕ-иу бахӕццӕ кодта ӕртӕдзыхон у, ӕртӕдзыхоны кӕнӕ та ӕртӕ чъирийы дмысайнаг. Чи куыд-иу суынаффӕ кодта хӕдзары мидӕг, афтӕ. Йемӕ-иу фӕстӕмӕ ӕрбахаста йӕхи тӕбӕгъы кувӕггаг, цӕмӕй кӕстӕртӕ, сывӕллӕттӕ, сылгоймӕгтӕ фӕхъӕстой уыцы кувӕггагӕй. Куыд растдӕр уыдзӕн уырыссагау Хетӕджы Уастырджийы бӕрӕгбон дзургӕйӕ йӕ ном ратӕлмац кӕнын, уый тыххӕй дӕр бафарстам Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты ирон ӕвзаджы хайады хистӕр наукон кусӕг, филологон наукӕты кандидат Моргуаты Ларисӕйы. Ер, зӕгъгӕ, бахъуыди, уӕд текстмӕ гӕсгӕ уый куыд вариант, афтӕ фидаргонд не рцыди ӕмӕ йӕ фидар кӕнын мӕнмӕ нӕ кӕсы, фӕлӕ йӕ, чи зоны ма зӕгъӕн ис, куыд День поклонения покровителю Хетага, День откровения Хетагу или праздник Священной рощи. Афтӕ искуыд чи зоны ӕмӕ ма исчи хуыздӕр вариант дӕр ӕрхъуыды кӕна. Мӕнӕ ныртӕккӕ кӕй ӕмбӕлӕм фыстыты уырыссагау День Святого Хетага, зӕгъгӕ, уый рӕдыдыл банымайӕн ис ӕнцонтӕй, уымӕн ӕмӕ Хетӕг уыди, зонӕм ӕй, иууылдӕр лидзгӕ чи кодта, зын уавӕры чи бахауди ӕмӕ йӕ ныхас кӕмӕ фехъуыстӕуыд, ахӕм, ӕмӕ хуызтӕ йын бакодта бардуаг, тыхджын бардуаг, Ирыстонӕн кадджын бардуаг. Ирон адӕммӕ зӕххон адӕмтӕй нӕй святойтӕ кӕй хонӕм, ахӕмтӕ. Фӕлӕ уыцы бон, бӕрӕгбоны рӕстӕг кувӕм, Хетӕгӕн чи баххуыс кодта, уыцы дзуарӕн, уыцы бардуагӕн. Хетӕгӕн йӕхимӕ нӕ кувӕм, фӕлӕ лӕгты дзуар. Эй, Хетӕджы тӕхгӕ нӕргӕ, сызгъӕрин уастон. Удӕнцой, алӕмӕты хсызгон уӕлдӕф ахъары адӕймаджы ацыран. Фиппаинагӕн, Хетӕджы къохы фӕзуат у 13 гектары. Йӕ формӕ раст ӕмӕ тымбыл. Фылдӕр дзы зайы тырсытӕ, кӕрзбӕлӕсты. Сӕ дӕргъ у фӕндзай метры онг, сӕ зылды диаметр та дыууӕ метры. Ис дзы 250 300 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм бӕлӕсты. Зайы ма дзы фатхъӕд, хъарман, тулдз, тӕгӕрбӕлас, ӕхсӕр, цӕвӕгхос, ӕхсынцъы, дзедыр, ӕнгуз, мырткӕйы ӕмӕ бӕрӕзейы къутӕртӕ дӕр. Хатдзӕг скӕнӕм уӕдӕ. Ирон кувӕндӕттӕй иуӕй дӕр ницы ис рахӕссӕн, нӕ фӕтчы. Фӕстӕмӕ рахӕссӕм цы кувӕггӕгтимӕ бацӕуӕм, уыдон. Табу дӕхицӕн сызгъӕрин уарзтон. Иу хатт ма уын зӕгъӕм стыр бузныг уӕ фӕрстытӕн. Тынг ӕхсызгон нын у уӕ хъус кӕй дарут нӕ равдыстмӕ, уый. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уӕ ног фӕрстытӕм. Уастырджи фӕдзӕхстут уе ппӕт дӕр. Ныр та уал нӕ ног фембӕлдмӕ.